Hi, apni khan sob ke good morning, good morning di ase. Moi aji message dibole mon hua toh ki ase koile toh, manu love laga line te, etu morom baji hua laga line te manu kineka bia hoi jai, etu laga he moi message topic toh loina ahibo. Toh notun manu saise koile toh moi la channel ke bhal pa sabi, bhal pa hunibi. Moi la etu channel nam toh JONI, Joni Mon. Short funny video ase de. Moi laga content alag alag content loina ahibo. Ekta he nohoi. Apni kuntu wala sabole mon ase, TV te sa nisna sabole paribo. TV te apni sports bhal khan sports sai toh na. Konoba toh movie bhal pa khan movie sai toh. Konoba toh enei news bhal pa khan toh news sai toh na. Etu nisna moi laga content toh eneka loi kena ahibo. Etu nisna thakibo de. Apni kuntu wala bhal pai sabi. Morom para moi la video toh sai dibi. Aro sathi khan ke bi share kuri dibi. Aji moi kobole thaka toh, morom toh ki pra morom ahe, aro morom te kineka manu bhal hoi, aro morom pra manu kineka bia hoi jai, etu sob laga kotha toh point toh loi kena ahibo. Toh morom toh etu ase. Dunia te apni ki kam kurile bi, ki kurile bi, para likha nohoile bi, hoile bi, dunia manu sob toh number one te morom, etu morom toh sobse dangor ase de. Etu morom he ase dunia te sobse bhal. Ama la life te, ama la jivan, ama la jindagi te sobse bhal toh etu morom ase de. Morom ijat thaka para he ama la life toh bhal thake. Morom life nathakile na, etu dunia te na, bishi dukh ase, bishi tension ase. Aman manu para dimag, etu dimag bhabna kuri toh, sobse poisa he dangor. Poisa opor te ekko nai bhabna kure, etu nohoi de. Sobse dangor toh morom ase, morom na. Morom aru ijat ase de. Kotha kotha apni hoi poisa dangor ase bhabna kure, direct, etu direct bhabna nokuribi. To apni ekta government job kuribole mon jai, nohoile ekta private job kuribole mon jai na, nohoile ba apni business kuribole mon jai, to apni la friend khan ko hudibo lage to, MLA minister la ghor te jabo lage to na. Nohoile toh bosti te ene council chairman khan laga secretary khan laga chairman aro secretary na, leader kon ase, president, tai khan laga sign, tai khan laga signature toh lage toh. To apni ke ekta government job ekta pabole, nohoile apni kiba ekta business kuribole na, nohoile apni ekta ghor banabole na, to ekta leader laga etu signature letter pad na, tai la signature nathakile apni eku business kuribo naparibo to. To ijat to lage to na. To apni ke to morom to kuri ase to tai pra na. Tai pra morom kuri kene sign dia pra apni pra etu loi kene kiba kiba sob business kuribo paribo to. To etu pra manu logo life te ijat aro morom first ase. Etu bhal pa aman janibo lage de. Etu pra manu pra ijat kuribo laga, manu pra respect kuribo laga talent apni la quality hobo lage na. Quantity pra to quality he bhal ase to na. Etu pra quality manu ekta hobole to apni first te apni morom thakibo lage na, Isor janibo lage, Bhagwan janibo lage na. Etu pra aman ketia bi poisa he dangor nisna bhabna nokuribi. Poisa logote he manu thaka nohoi to. Thik bujise? Poila manu ahise to, etu piche te poisa to manu pra banai to na. Hoi na nohoi? Aman age te pat to bacha to nolai to. Mota maiki shadi kuri kene thaka piche to bacha to olai to na. Bacha to iman important to nohoi to. Na, apuni husband wife, maiki mota to main to important ase na. To maiki mota sati hoise koile to bacha to pai to etu nisna. Etu dhan kheti kata time te sob para jane. Bosti te thaka manu khan, town te thaka manu to iman to najanibo. Bosti thaka khan to bhal para jani na ase. To ene dhan kheti ekta kuribole first te dao loi ne jai to na. Dao number one to dao loi ne jai to. Banduk loi ne to najai to. Banduk to loi ne jaile bi eku nohoi na. Dao loi ne to important ase to. Dao aro jui khan, chawan khan loi jai to na. To etu puila kheti te first te kheti pongja pongja logote puila pratana kuri to na. Konoba to pratana to nokuri, hoile bi bishi bhag para to pratana kuri to. Starting shuru to aman Isu ke pratana kuri to na. Etu piche te jui jolai na. Etu piche te ghas kati kene jungle kati to na. Etu shuru hua nisna life te, ama la life te first Isor ke pratana kuri ne huti ne kam kuribo lage na. Kotha kotha, apuni laga, apuni logot te T-shirt bishi ase, ene long pant khan bishi ase. Apuni khan la friend khan apuni la room te ahi kene ene lagai ne jaise koile to apuni ke bhal pabo na napabo na? Ei, ekbar T-shirt dibi na, ekbar juta dibi na, na, ekbar long pant dibi na, mangile to apuni dibo to na. Etu nisna aman poila ki laga line tu hoile bi Isu ke poila hudibo lage na, Isu ke hudibo lage, Isu ke hudi kene hi sob kam kuribo lage. Aman society to hobi, niju laga ama baba logot hobi, niju laga bhai khan logot bi hobi, hudibo lage. Apuni morom ase koine na, maiki logot morom ase, mota logot morom ase na. Ama baba logot thakibole nohoi, ama baba logot thakibole nohoi. Etu nohoi to life to. Ama baba para apuni ke jonam kurise to. Ama baba logote nendon kuri ne apuni kobole paribo lage. Ai, moi to ama tai logote morom hoise na. Ami la life to tai logote thakibo na. Apuni kobo lage. Jabi jabi, thakibi thakibi to nokobo to na. Para tak apuni 1 sal hoile bi, 2 sal hoile bi kobi na. Kile napabo, pabo, pai jabo na. Apuni ba ek bar koa time te, ama para nohobo koa time te, tate apuni gussa hoi jai to, etu nohoi to. Morom ekta pabole nimite na asani nohoi to na. Etu para morom ase, ama logot thakibole nohoi, baba logot thakibole nohoi, ene polai jabo. Etu nohoi de. Apuni la mota mora time te na, maiki khan bishi etu para dukh pai to. Ephale khorabo koile bi ama baba kokai bhai khan ba moi khan ba najani ne jaise. Apuni window te jump kuri ne jaise na, apuni window te jump logai na ahile kon para accept kuribo na? Dorwaja khuli kene dorwaja te jabi, dorwaja te ahibi. Life etu hi bhal ase de. Etu ba ama baba logote bhal para request kuribole paribo lage na. Etu para niju opor te ase koa tu etu koa ase to. Chabi, chabi na, key to na niju hi ase de. Age jabo, piche jabo, opor te jabo, etu sob niju laga mind, niju laga dimag hi ase. Niju hi khorabo lage na. Etu ba aman ba kon logote morom baji kuri ne thaki ase na. Ama para monjur nai, baba para monjur nai, alag hoi jabo na. Tate modu khabo, mota khan drugs khabo, dawai kisim kani khabo, opium khabo, maiki khan sika khabo, wiman khabo, talab khabo na. Drinks kisim kisim kuribo. To apuni to niju la body to biya hoi jai ase to na. To apuni etu niju ba bhal pa mota logote nathake, niju ba bhal pa maiki logote nathake koine apuni ba society to letra kuri ase to. Tomato ek bag te Ekta bujile sob biya hoi jai to. Bujise? Itu nisna apuni pra society tu letra kuri ase to. Apuni pra, moi pra society tu biya kuri di ase to. Na, choka te, kitchen te paikhana phatise koile to sob manu ke gundabo to, smell ahibo to. Na, etu paikhana tu tate jai kene bahar te manu nathaka jaga te phatai dibi na. Gas. Bhat laga gas he ase na etu. To bhat laga gas he ase koine apuni sathi khan osor te paikhana phatise koile kiman gundabo. Bujise? Etu nisna society letra nokuribole try kuribo lage. Hoi, niju la life, konoba pra koi, "My life, my wish." Na. Thik ase, ta apni pra eneka bhabna kura bi, kile mane apni la pet to apni pra pali ase to. Apni pra kamai kene khai ase to na. Hoile bi etu nohoi to apni pra. Apni pra society jagat ahi kene phatai di ase to. Na. Hoi, apni la life, apni khushi ase. Thik ase. To apni bimar hua time te kon dukh pai? Apni la dead body phelabole to kon dukh pai? Moi la dead body phelabole kon dukh pai? Apni khan he dukh pabo ro. Na, moi bimar hua time te kon dukh pabo? Khandan he dukh pabo ro. Sathi khan, friend khan apni he dukh pabo ro. Na, etu nisna dunia te dukh to anytime thakibo. Ketia bi etu dunia te dukh ketia bi khotom nahobo. Hoile bi ama la dukh tu na niju pra bisari, bisari, bisari kene to na anibo lage. Situation pra ahi jale eku upai nai na, chance nai. Hoi na nohoi? Hoile bi dukh tu niju bisari kene na anibo lage de. Etu ase. Etu pra yate out of Nagaland te kiman manu thaki ase. Moi etia Bangalore pra 145 kilometer jai kene Mysore te thaki ase. Out of Nagaland te thaka khan yate bishi Mysore te ase, Bangalore te ase, Delhi, Mumbai phale bi thakibo, sob jaga te ase. Para tak apni membership dibi de. Membership dia to kiman ase? Bishi chaile bi 500 ase to, ek saal he ase to. To apni etu membership tak bi nadi. To etu membership dibi la bodli to apni cigarette na, modu, rum khai dise to. Nakhabi kowa na, apni la puisa ase, apni la life ase na. Hoile bi at least membership to dibi o. Na, membership to dibi na. Sabi Nagaland te, etia Nagaland te, ama khan, moi bi Nagaland, Naga manu ase na. Moi bi Konyak manu ase, Mon district laga, Longching area laga na, Sawa village laga na, Sawa bosti laga. To Nagaland te bhabi sabi. Nagaland te kiman sathi laga, party laga, kokai bhai khan etu morise, etu membership, kisi membership bi ektai nohoi to, club laga, na, youth laga, student laga, membership kisim kisim ase to Nagaland te. Yate to ek bar he manga ase to, etu membership tak bi dibole napare, na. Membership dise koile to moi pra khai dibo nisna, na. Nohole konoba ekta leadership pra khai dibo nisna bhabna kuri to, na. Etu kile moi bimar hua time te, na, moi morise koile to Konyak Union na, ENPO, Tuensang Mon na, Nagaland, Naga manu, eneka jai to, na. To tai khan dukh pai to, moi dukh pai to. To society te register te nathaka manu to, etu la kotha to nokobi koi to. To etu dead body manu pra to mori jaise, tai pra ki kobo, na? Kun dukh pai? In charge manu khan dukh pai to, na. Etu pra at least membership to dibole try kuribi na. Etu Mysore te thaka khan ke koi ase de, bishi bhag. At least membership tak to dibi o morom pra. Nagaland te thaka khan apni khan friend khan bishi thakibo, apni khan bi dimag to di dibi. 500, 500 dibole kile iman tak kanjus kuri thake? 500 dibole kile napare? Etu pra membership to morom pra dibi. Assam pra to membership dibi try kuribi. Etu pra life te tomato ek bag te ekta pujile sob puji jai koa to na. Membership nadia manu bimar hoise, membership nadia manu morise koile na, pura biya kuri jai. Etu pra membership dibi de koine Next year pra tu ji hoile bi membership tu dibole try kuribi koine etu kotha bi koi di ase. Etia koa laga morom tu ki hoi jai koile tu morom laga line te etu ase. Ki misa kobo, manu tu eki dimag nohoi to. Manu la life tu color nisna ase to. Yellow color, red color, orange color, brown color, black color, color nisna life tu thaki ase na. Life tu khabole tu any time pabo manu tu. Jungle te thaka chiria tak bi khai to. Thaka la ghor nai to na. Manu la life tu khabole kile napabo? Khabole any time pabo. Hoile bi bhal khabo lage to. Biya cheez kile khabo na? Biya kile khabo? Bhal khabo lage to. Etu pra bhal khabole nimite koshish kuribo lage. Life tu bishi rich ase, dhun ase, gari ase, etu nohoi to. Apni la kitchen te, apni la choka te morom ase na nai na? Etu ase to. Sob to jabole ase to niche te na. Mati pra bonaise, mati hobole ase to. Ek din jai jabole ase to. Etu duniat aha tu na ekta time pass karne aha nisna ase na. Etu pra aman olop time thaka time te na, nichu pra morom kura, nichu pra morom kura laga mota maiki logote to shadi kurile bishi bhal ase. Aro ama baba bi para tak to bacha khan logote etu bhal pra samjhai dibi na. Aro judi apni pra morom kura nai, judi apni pra ekjon pra bhal paise, ekjon manu to eta to morom to harai jaise na. Etu morom nathaka mota logot, morom nathaka ekta pra he morom kura maiki logot to kineka thakibo? Duijon bi morom kuribo lage to. Kunuba to first te bhal pra morom kore, duijon tinjon ja piche te eneka hoi jai na. Etu nisna nohoi. Morom to morom thik thakibo lage na. Etu pra ama logot life to morom to sobse dangor ase. Tuma morom pra ama la life te ekta ekta ke insult nokuribo lage, ekta ekta ke etu biya kotha nokobo lage, morom baji thakibo lage. Etu pra ama la life te morom to first te eneka thaka to last te bi enekai thakibo lage. Ajikali la morom to etu nohoi to. First time te morom eneka thaki to, duijon tinjon hoa piche te eneka hoi jai. To etu ki labh ase? Etu pra to shadi nokorai bhal ase nohoi na? Morile morise, bachile bachise. Morom to na, first te kineka morom ase, last te bi eneka morom hobo lage to na. Ajikali la morom to na Hindi movie nisna ase. Hindi movie te first te to iman morom baji thaki to, shadi hoi kene last alag alag hoi jai to na. Aru Hindi movie te first starting to namori to na, last te, first starting to mori kene dekhai hoile bi last te jinda hoi jai to. Etu nisna na, etu nisna ama khan Isu janise koile to ama life to na asti asti sob bhal hoi jabo. Etu pra Isu janibo lage. Etu pra morom kura maiki, morom kura mota to thakibo lage, thakile bhal ase. Hoile bi, hoile bi, Isu jani kene he morom thakibo lage de. Isu najanile to etu morom ketia bi lasting nohoi. Bujise? Etu pra morning to ula laga phone alag thaki, sham te etu phone alag hoi jai. Etu nisna duplicate morom to nathakibo lage. Real morom thakibo lage. Etu morom sobse etu hi bhal ase. Etu pra ama la life te morom to he sobse dangor ase. Morom baji hoi kene life to setting hobo lage. Etu hua piche te he ama la life to poisa to second point te ahe. Etu first te aman morom, ama la body, aman Isu janibo lage. Etu piche te sob to kuribo lage. Eneka kurile bhal hoi jai. Direct two, three te start nohoi to, one te start hoi to. C pra start nohoi to, A pra start hoi to. Etu pra first Isu janibo lage. Isu ke pratana kuribo lage. Etu pra sobse morom he dangor ase de koine etu janai di ase. Koi thaka te, koa time te galti hoise koile maaf dibi koine etu janai di ase. Thank you. Namaste.